สวัสดีครับ Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma le lawr. Iqnan hawq tiqpov yarsaq-anr parlar nae lawr. Aqjeq jav nga laer povdzaq lar ma. Iqnan nar ma, har puq har mawr le jeq yur ghof-ir laer ma iqnan lawr. Paertanq ma pir nae lar ma. วันนี้ก็เข้าป่าหาของป่ากินนะครับ เจออะไรก็คว้าไปหมดวันเนี้ย เดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะได้อะไรบ้าง Kharno aqjeq jeq za nga laer tiqpov haw taef-a iqnyir deuq lawr. Nymr taeq nar nymr sarpov-aq, yarsaq-anr, maqsaq bawq-anr, zaqbawr bawq-anr arma, haqngeur gar yapov aqjeq jav nga laer ma. Teumirnae kharno ba haw arsaq saq-ar ngae haw kar-euq lawr, jeq za nga laer ma. Gar bawq-awr bae, maqsaq byoeq, maqsaq byoeq-eu gar, maqsaq laer hu ga yaq, maqsaq laer hu lawr. Teumirnae arbyoeq khoer yadeuv ka le-eu, teumirnae arbyoeq haw-aer kar-eu lawr. Maqsaq laer hu-anr nga lor laer lawr. Or, maqsaq laer hu ga-anr teuv-eu haqboe ga nga-eu beu. Gar boe nga. Ka-anr-eu siq-aer-awq ni, parlawq-eu paw dzer anr-a ni, yufkar lar. Lawq-eu paw ya ir nga. Garhu maqanr, garhu maqanr. Garhu bae anr deuq nga. มีที่นี่นี่หว่า นี่ เจอแล้ว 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 มอชง รถด่วนนะครับ รถด่วน หน่อไม้ไผ่นะครับ โอ้ สวยๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย มาเถอะ มาเถอะ Janr-a, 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 yawmyaq anr-a. Bawqlaw deuv-awr, bawqlaw deuv-awr. จับเลย จับเลย จับใส่เลย Haqboeq-awr lof-aer gar anr nga. Iqnyir deuq-awr, หน่อไม้ไผ่ รถด่วน รีบด่วนเลย รถด่วนก็รีบด่วนเลย Gar bawq nar, maqsaq-eu laer hu, maqsaq-eu laer hu laer kur nga nae cawq gar lawr. นี่ไปยำกินนี่อร่อยนะเนี่ย Sor nae zaq yawkhaer-eu sor nae lawr. Arcuiv-anr maqanr nga, มีแค่นี้เดียวเอง หาต่อไป Pov har mawr le jeq. Yarsaq-anr, yarsaq-anr. อยู่บนดอยก็หาปลากินนะฮะ Danrtav gawqjawq-anr jawr-eu tsawrhaq, danrtav yarsaq-anr bae pov pov yadzaq nga nae, aqjeq jav nga laer lawr. Haqboeq mawr le nar haqboeq ceuv. Aqjir hocaf mawr le nar beu. Miqbeu micaer ya yui guirdeuv pi shaw ma nga lawr. Arbawq-anr haqboeq ga nga lor ya haw nga. ไม่มี ไม่มี Haqboeq maqdzanr, haqboeq maqgar. Heugar janr nga nar, นี่คืออะไรอ่ะ Kharkmq or ma, hov piq duq-a lor gar. Or, หาทั่วเหนือภูเขาแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเลย รถด่วนก็ไม่มี ต่อก็ไม่มี กระรอกก็ไม่มี เรื่อยๆ สิ Gawqjawq pov dzoer jir-awq jeq maqmawr le nga beu. Gar nmr aqboeq tiqdzanr dzanr nga laer. ที่นี่มีรถด่วนหนึ่ง Nawq, nawq nya, nawq nya. Gar bif lawr. Haqboeq gar maqsiq nya deuq-awr aqyuif nyir deuq. Iqnan yawmaq maq laer maeqnaeq nya nga lawr. Lof-aer nga nyir deuq lof-aer lawr. Pawqlawq lof toev kaq jir taq nae-awr daef. Gar tanq kar mir-a. Mirnae aqnymr aqkar-anr nga laer haw ma le. Heugar dzanr nar arciv yawzaq nga yawzaq. Ni nar caqler pav ni nan. Or, ดูนกกินหมดนะ นก ที่เนี่ย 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 นกกินหมดแล้ว Ciqyawr nae khofdzaq jir ngaq ciqyawr nae. Maqdzaq jir nya mawr dzer maqsiq. Nae, mirtsaq tov nar. สงสัยนกแดกไปหมดแล้วมั้ง Arjir nae dzaq jir nga, arjir nae. Arjir heudeuq-eu, tsawrhaqzaq maqtaq ni yawdzaq jir-anr ngae. Nae, nae, nae. Or, maqanr, maqanr, maqanr. ข้างบนก็ไม่มี ข้างล่างก็ไม่มี Or, ไม่มีสักตัวเหรอ Tiqmawr maqanr-aq bo. Yur-aer yir heu. Zarmir kanr lar. Ngar lafov paw dzer nga, nyir deuq lafov paw dzer lawr. Heumyav mawr-anr nga arjir nae maqdzaq jir-euq. Mi nga, naeq lawr, taef lar. ที่เหลือที่นกกินไม่หมด Arjir nae maqdzaq jir-euq nga, arjir nae. Heumyav mawr nyiq mawr dar ma. Mi, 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 ni, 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 ni. Arjir nae maqdzaq jir-euq lawr. ที่เหลือที่นกกินไม่หมดก็ ผมกิน Arjir maqdzaq jir deuq ngar yadzaq nga nae lawr. Haqboeq lur-awr yadzaq-aer nga lae nymrcif-aq.